kavaði og kavaði, og tann hvíta dýnan á foldini gjørdist tjúkkri og tjúkkri. Nú var ikki leingi, til Mumihúskið mátti fara at sova vetrarsvøvnin. Hvat gera tit, Mumi? Alissa? Hvat skulu tit brúka allar grannálarnar til? Vit eta altíð grannálir, áðrenn vit fara í dvala, tað er gamal siður. Ætla tit tykkum í dvala nú? Ja, í kvøld. Nei, longu? Ja. So var tað gott, at eg kom í dag. Eg ivaðist annars at bíða til morgin. Tað var heppið, at tú komst í dag. Tí vit hava altíð eina lítla veitslu beint áðrenn vit fara í dvala, og tað plagar at vera nokk so stuttligt. Meinar tú álvara tosað, at eg sleppi við í veitslu? Veit hon sjálv, heksin, orsaka, eg meini, omma tín, veit omma tín, at tú ert her hjá okkum nú? Nei, eg segði ikki, hvar eg fór, tí tey vaksnu skulu ikki endiliga vita alt. Tað er ikki heilt av leið. Og tíverri haldi eg heldur ikki, at hon vil, at eg vitji tykkum. Hví ikki tað? Hon hugsar kanska, at so fari eg at halda, at tað var nógv stuttligari at spæla her, enn at læra at vera heks. Ert tú so als ikki nøkur rættilig heks enn, meini? Nei, ikki enn. Tað tekur nógv ár at gerast ein dugnalig heks. Men ert tú vís í, at tað er tað, tú vilt vera, Alissa? Tað er so nógv annað spennandi. Heks vil eg vera, tað er vist. Jú, men allar heksur eru ikki so væl lýddar. Ikki tað? So má eg royna at vera ein av teimum væl lýddu. Fert tú yvir til Mumihúsið? Ja. Tú, Mumrikur, skuldi tú ikki langt síðan verið farin suðureftir? Nei, eg havi lovað Mumi. Hvat hevur tú lovað honum? At eg ikki fari, fyrr enn hann og húsfólkið er farið í dvala. Hesi andlitini kenni eg við. Men eitt nýtt er. Hvør? Git. Á, nú var tað Alissa. Ha, tú sást hana. Ha, giti eg rætt? Ja, tíverri. Tú mást hava sæð hana koma inn ella okkurt soleiðis. Nei, eg gjørdi ei. Eg nevndi bara navnið á einari, sum eg ikki hugsaði var her. Hon kom av tilvild at vitja, og nú er Mumipápi farin at vísa henni runt í húsinum. Er heksin eisini her? Nei, bara Alissa. Tað var gott, Mumi. Ó, tað var gott. Hey, halló, Mumrikur. Endiliga fekk eg lag at koma. Hey, hatta er Snoddi. Minnist tú hann? Sjálvandi. Hey, Snoddi. Hey, tú fert ikki at ganda okkum ella nakað, ha? Nei. Tey fingu ikki bara grannálir at eta tað kvøldið. Mumimamma hevði stákast allan dagin, og á borðinum vóru allir lívrættirnir hjá Mumifamiljuni. Kanst tú fyrigeva mær, Mumrikur? Hvat? At eg fekk teg at bíða, hóast tú plagar at vera fyrr á veg suðureftir. Eg fari í morgin. Men hvat við øllum kavanum? Eg eri vanur at ganga í kava, men tað verður kanska tvørligt hjá Alissu at sleppa til hús. Hon kann gista her í nátt, men í morgin eru vit øll farin í dvala. Ó, her kemur onkur. Fer út at vita. Ja, men gott kvøld. Gott kvøld, drongur. Tað er her hon er, ella hvat? Hvør var tað, sum kom, Mumi? Tú mást vera Mumipápin. Hoyr, Mumipápi, eg vil undir ongum umstøðum lata ommubarn mítt spæla við ungarnar hjá tykkum. Tað má halda uppat beinanvegin, skilur tú? Men Alissa vil sjálv sleppa at spæla við okkum. Omma! Til hús! Kann eg ikki vera eina løtu afturat? Omma Alissu vil kanska hava ein breyðbita saman við okkum. Halda tit, at heksur eta sovorðið andstyggiligt svans? Jú, men Alissu dámdi væl. Tað fer ikki at ganga. Kom so, Alissa, vit eru farnar. Hví skal eg heim? Hoyr nú, unga dama. Hvussu ofta skal eg siga tað, at vit heksur ikki skulu vera saman við vanligum deyðiligum? Tú skuldi verið nóg stór til at vita tað. Ja, men tey eru so góðir vinir, omma. Ja, júst so. Og tað er júst tað, sum eg ikki kann tola. Vit kunnu tosa um tað, tá vit koma heim. Kom so. Asj, hatta kavar enn, tað er næstan ógjørligt at flúgva í hesum veðrinum. Í lagi, so komi eg við. Frálíkt. Mumipápi. Ja? Eg hugsi, at vit bæði skilja hvørt annað. Ja, jú. Men eingin tykkara tosa við ommubarn mítt aftur, skilja tit? Tað vága tit tykkum ikki. Ja, men omma. So fer ein ræðulig ólukka at raka tykkum øll. Óneyðugt at koma við hesum býttu hóttanum. Um tú heldur, at tær ræða Mumifamiljuna, so fert tú skeiv, góða heks. Soleiðis tosar tú ikki við eina rættiliga heks. Ikki tað, men sig mær, hvussu hevur tú í grundini hugsað tær at fáa Alisu til hús í hesum veðrinum? Tað er lítið fyri hjá eini heks við heiðursprógvum. Kom so, Alisa. Hevur tú sæð ein sovorðnan fyrr, vesalingur? Hýgga, ein flúgvandi kustur. Man hann virka? Á, náði meg. Ná, Alisa, sett teg so aftanfyri. Ja, ja. Orkar hann virkuliga at bera tykkum báðar? Hann sær í so neyðarsligur út. Ert tú vís í, at tað er so skilagott? Flúgv nú so varisliga, góða heks. Ansa eftir, tú ikki dettur av, Alisa. Ótrúligt, sum tit brúka tykkum, kunnu tit ikki bara hugsa um tykkum sjálvi? Til reiðar. Ja. Eg veddi upp á, at eg ikki sleppi avstað. Nú. Hvat nú, omma? Einki. Áh, oj, ja. Au, au, au. Eg visti, at tær vóru ov tungar. Lat meg fáa plássið hjá Alisu, eg vigi einki. Skal eg ikki bara ganga til hús, omma? Hevur tú mist vitið? Hvussu í hundin skalt tú ganga heim í hesum veðrinum? Um eg hevði skíðir. Kom uppá. Vit royna eina ferð enn. Omma, er tú torført, at øll standa og hyggja? Halt tátt og hjálp heldur. Tað eydnaðist! Hurra! Soleiðis. Upp, upp, upp. Bye, Mumi. Bye, tit øll. Ah, omma, gevst tú upp? Tað kann væl vera, hon hevur trý heiðursbrøv, men hon er minsandum eingin dugnalig heks. Gav tær dottin niður, so slapp eg at royna kustin. Eg haldi, tað fer at ganga hjá teimum nú. Komið inn og etið. Áh, nú gloymdi eg at siga manga takk við tey. Ei, genta, við hetta lag verður tú aldri líkindaheks. Men eg vil fegin vera ein góð heks. Tað veit eg, og eg skal eisini hjálpa tær, men tað verður dykilin dansi ikki lætt. Upp, oj, upp, so, upp, upp, upp. Tá Alissa og omma hennara vóru farnar og tey høvdu etið, fór Mumifamiljan at sova. Nú kundi Mumrikur endiliga fara til gongu suðureftir. Mumifamiljan hevði óivað sovið líka til várs, um ikki onkur hevði órógvað teirra góða vetrarsvøvn. Er várið longu komið? Onkur er við vindeygað. Ai, au. Ó, tað er fryst fast. Oj, halló tú, hví vakti tú meg? Jólini nærkast, tá ber ikki til at liggja og snorka. Tit mugu helst fara til verka. Segði hann, at jólini nærkast? Hey tú, hvør eru jólini? Eg havi ikki tíð til títt býtta skemt. Eg eri ongan veg komin enn. Eg havi ikki so frægt sum fingið grantræið enn. Grantræ? Hey, halló! Hey, hvat skalt tú hava grantræ til? Ha? Hvat er vásið, Mumi? Jólini nærkast, og vit hava einki grantræ. Ja, men, ai, jøsses. Koma tey higar? Ja, og so mugu vit hava eitt grantræ. Hvat er hetta fyri nakað við einum grantræ? Neyðugt er at hava eitt grantræ til at verja seg móti jólunum, tað sigur seg sjálvt. Eg eri ikki vísur í, at tað var tað, hann meinti. Ja, ja, men okkurt skal tað brúkast til. Upp. Nú fari eg út eftir einum grantræi. Tað var mín sann eisini upp á tíðina, at tit komu upp. Góðan dag, Guplan. Hatta er sanniliga eitt flott træ, tit hava. Eg takki. Men tú kundi kanska sagt okkum eitt, hvat skal tað í grundini brúkast til? Hatta er tað stuttligasta, eg leingi havi hoyrt, Mumipápi. Men orsaka. Ná, men eg vil heldur skunda mær, eg havi ikki tíð at standa her, eg má fara heim og gera mín jólamat. Hvørjum fletti hon at? Eg veit ikki, Mumipápi. Vilt tú hava uppí aftur? Nei takk, nú havi eg tað gott. Eg eri ikki kaldur longur. Nú koma Mumi og Mumipápi við grantræunum. Men hvat skal eg gera við tað? Tað veit eg. Veitst tú? Tú pyntar tað so flott sum tú kanst. Nú so. Manga takk, hatta var gott. Klárar tú teg nú? Ja, eg má heldur sleppa víðari. Ansa væl eftir tær. Halló, halló. Góðan dag. Farvæl. Farvæl. Hvør var hatta? Hatta var bara ein neyðardýr. Hann sá hálvdeyður út, so eg bjóðaði honum inn til ein heitan drekkamunn. Tað var gott. Hann fortaldi mær eisini, hvat vit gera við træið. Fortel. Vit skulu pynta tað so væl vit kunnu. Pynta tað? Hví í verðini skulu vit tað? Tað kanska blíðkar jólini onkursvegna. Sjálvandi. Kanska skuldu vit farið í gongd. Ja, vit fara í gongd, Mumi. Ja. Og Mumimamma? Ja, góði. Eg helt meg skilja á Gupluni, at vit eisini mugu hava mat til hesi jólini. Oj, tað má vera tí, at tey ikki skulu eta okkum. Ger so væl. Ó, takk, Snorkadidda. Hetta er ein av mínum yndislutum. Hatta verður so flott uppi á trænum. Ja, tað verður tað kanska. Ó. Hendan kann vera uppi í toppinum. Rósan hjá Mumimammu. Ja, hon er flott. Her situr hon nett sum hon skal. Hey, hey, nú skulu tit hoyra. Eg havi fingið at vita, at vit eisini skulu hava gávur til jólini. Halga trý. Men hvussu munnu hesi jólini í grundini síggja út? Hugsið tykkum, um tey eru uppaftur hættisligari og andstyggiligari enn Murran. Sissa teg, hetta fer at ganga. Vit geva teimum bæði gávur og nógvan mat. Hevur tú funnið nakra gávu til jólini? Nei, hevur tú? Ja, hesa. Ó, sum hon er flott. Nú skalt tú bara síggja, Mumimamma. Hygg, hesin frálíki blinkurin, eg fari at geva jólunum. Eg havi funnið eina bók. Óført. Nú haldi eg ikki, vit skulu stúra fyri jólini longur. Eg haldi, at jólini verða her hvørja løtu. Ja, kanska. Eg vóni, teimum dámar bláberjatertu og eggjasnaps. Tað er einki at ivast í. Hugsið tykkum, nú sita øll og bíða eftir tí hættisliga. Ja. Ert tú móð? Ja, tað er púra vist. Eg orki næstan ikki at vera bangin meira. Tey skuldu nú komið, áðrenn maturin frystir. Her eru tey. Eg hevði nú hugsað mær, tey nógv størri enn hatta. Gleðilig jól! Hvat er tað, tey siga? Eru jólini gleðilig? Ja, so sigur mann. Eg helt ikki, at jólatræ kundi vera so vøkur sum hatta. Eg og vinir mínir hava alt lívið droymt um at sleppa at síggja eitt slíkt træ nær við. Jú, men vælkomin, Mini. Túsund takk. Hoyra tit, vinir, vit eru øll vælkomin. Oj, sum tit hava nógvan mat. Ja, jólini skuldu treyðugt fara svang heim aftur. Á, og gávur eisini. Ja, sjálvandi. Eg havi altíð hugsað um, hvussu hetta mátti vera í veruleikanum. Mumipápi, eg haldi ikki, at hesi kykni eru jólini. Eg hugsi so við. Tú sært móð út, Mumimamma. Eg eri móð. Tað má vera langt eftir midnátt. Hví koma hesi jólini ikki? Eru tit als ikki móð, mínir smáu vinir? Og ikki skal vera móð við einum so undursomum jólatræi. Mumipápi, hugsar tú ikki tað sama sum eg? Jú. Tað man ikki bila so seint um náttina. Og læsa vit, eru vit trygg innandura. Jú, óivað. Hoyrið, smáu vinir, tit fáa træið og matin og allar gávurnar. Á nei, alt sum er. Ja, vit eru so móð, at vit orka ikki at vera bangin longur. Snorkadidda? Koma jólini nú? Nei, men vit fara upp aftur at leggja okkum. Skál! Átti í grundini ikki ein stjørna at vera í toppinum? Eg haldi ikki, tað er so stórur munur á einari vakrari rósu og einari stjørnu. Hygg her. Hetta mundi vera í fínasta lagi, sum Mumi og tey gjørdu, tí har komu eingi keðilig jól at órógva tey. Jólini vóru óivað farin onkra aðrastaðni. Nú søgan er liðug, so stuttlig hon var um Mumi, so komið tit øll nú og klappið við mær fyri Mumi. Vit siga farvæl nú og murra eitt lag, og minnast til alt sum vit hoyrdu í dag. Og Mumi, Mumi. Nú dagur er liðin, skjótt náttin er nær hjá Mumi. At sova øll fara í dalinum har hjá Mumi. Tí náttin er best til at sova í, men dreymarnir teir hava ongantíð frí hjá Mumi. Mumi. Nú søgan er liðug, so stuttlig hon var um Mumi, so komið tit øll nú og klappið við mær fyri Mumi. Vit siga farvæl nú og murra eitt lag, og minnast til alt sum vit